A day in my life as a pobreng Waray nga gitamay-tamay sa diri pod mga tuhay. Magvo-voice over la gihapon kita, mga kapobre, bisan malain it aton pamati. Emotionally, physically, mentally. Yes po, mga kapobre. So, yana, mga kapobre, sayo ngay-an kami dinhi nag-travel tipakadto ha sawang kay magtatabo kami hini nga adlaw. Habang kami nagtataod, mga kapobre, han amon didisplihan hin paninda, nakag-video-video kami. Yes, opo, kay upod nakon an akon umangkon. Sobra pa kasayo, mga kapobre, an amon paglarga ha balay, alas 3 pa han kaagahon kay para makadisplay kami hin sayo kay damo an amon dara, mga kapobre. Yes po, opo. Maharang-harang pa gad, mga kapobre, ngada it akon mata kay kulang pa ak hin katurog. Pag nagtatabo ako, mga kapobre, permanente gud alas 2 ako namata kay magluluto ako hiton hit amon babalunon. Dana liwat, mga kapobre, nagtutuon la ak, tapos napalit na la kami hin sura didto hit amon pwesto kay may-ada man nagluluto. Mabug-at iton dida, mga kapobre, an amon dara. Yes po, opo, kay nadagdagan na liwat hin mga box, labi na kay an mga sulod hadto, sapatos, tapos an karton, puro mga notebook. Pag-abot han alas 5, mga kapobre, ayan, nakadisplay na po kami. An iba hiton dida, mga kapobre, is waray pa. Nga kailangan pa iton hiya dida aayuson gud talaga. So, amo ini, mga kapobre, an akon mga baligya hadto han Biyernes. Yes po, opo. Madadagdagan pa iton hiya, mga kapobre, hit akon liwat pagtabo. Mga school supply, nga kagaramitan liwat ha school or ha pag-eskwela. Medyo damo-damo an pumalit dida han Friday, mga kapobre, ha akon. Pero ini la gud talaga an na-videohan han akon umangkon. Kay naturog po hiya. Yes po, opo. Tapos an akon mama umuli liwat, mga kapobre, kay nag-attend hiya hin ribbon cutting. Ngan pag-abot han alas 4 han kulop, mga kapobre, naghinay-hinay na kami panhimos kay damo it hirimuson. Mas madamo pa ini sunod, mga kapobre. Yes po, opo, buyag la kay nangumpra na liwat ako. Hini liwat dinhi nga time, mga kapobre, akon baby Sasi ini dinhi it nag-video. Yes po, opo. Ayan, iya iton hiya dida gin-ikot-ikot. Ayan, ganyan. Didto han food court, tapos didi han may isdaan. Charot. Pwede na maging videographer, pero damo an sayang kay kakiwa han iya ka-video. Bagan napiritan la hiya ba pag-video, ganon. Hini nga part nga video, mga kapobre, is makapoy na gud talaga. Yes po, opo. Labi na an iba nga ginbubuhat kay super mabug-at, mga kapobre. Waray na ak hiton dida pakialam, mga kapobre, bis naglaylay na iton dida it akon saruwal. Yes po, opo. Kay basta kay makauli ak hin sayo-sayo ngan makarelax ako. Ini dinhi nga part, mga kapobre, ayan o, kitaa, naglaylay na gud talaga, pero waray la ak hiton dida pakialam, padayon la gihapon. Yes po, opo. Kon nakaabot ka hini dinhi nga part nga video, mga kapobre, please follow, like, and share naman po. Damo po na salamat, kay dako po ito nabulig ha akon. Gutiay na la nga kinding, mga kapobre, is matatapos ko na po iton hiya dida, kay nagtali na ako. Tapos kahuman, mga kapobre, akon gintakloban kay pagkita ko han langit, baga medyo man hiya masirom. So, gintakloban ko kay tingali pag nag-uli na kami is umuran, so magkabasa na akon mga paninda. Finally, mga kapobre, tapos na gihapon, makabiyahe na kami pauli. Ginpamalhas lagi hin ura-ura. Di ko aram kon ano ngada it ak baho, basta kay mauli na ako. Charot. So, amo adto, mga kapobre, pauli na po kami. Sobra kakapoy, yes po, opo. Kay akon tanan, diskarga, karga, display, yes po. Tapos, mga kapobre, ini it masaklap kay naubusan kami hin gasolina. Manla, kasyunga-syunga talaga. Kay tikang na kami ha MacArthur, waray gud pagpagasolina. So, amo la adto, mga kapobre, kay adi na ak sa balay, maka-relax na.